Ad quantum gradum ecclesiae ascendis, diaconum enim oportet ministrare ad altare, baptizare et praedicare, sane inveteri, lece ex 12 una tribus Levi electa est, quae speciali devotione tabernaculo Dei eiusque sacrificiis ritu perpetuo deserviret. Tantaque dignitas ipsi concessa est, quod nullus nisi ex eius stirpe ad divinum illum cultum atque officium ministraturus assurgeret. Adeo ut grandi quodam privilegio hereditatis et tribus Domini esse mereretur et dici, quorum hodie, fili dilectissime, et nomen et officium tenes, quia in ministerium tabernaculi testimonii, id est ecclesiae Dei, eligeris in Levitico officio, quae semper in procincto posita incessabili pugna contra inimicos dimicat, unde ait apostolus: Non est nobis colluctatio adversus carnem et sanguinem, sed adversus principes et potestates, adversus mundi rectores tenebrarum harum, contra spiritualia nequitiae in caelestibus. Quam ecclesiam Dei veluti tabernaculum portare et munire debes ornatu sancto, praedicatu divino, exemplo perfecto. Levi quippe interpretatu aditus sibi assumptus. Et tu, fili dilectissime, qui ab hereditate paterna nomen accipis, esto assumptus a carnalibus desideriis, a terrenis concupiscentiis, quae militant adversus animam, esto nititus mundus, purus castus, sicut decet ministrum Christi et dispensatorem ministeriorum Dei, ut digne addaris ad numerum ecclesiastici gradus, ut hereditas et tribus amabilis Domini esse merearis, et quia cominister et cooperator es corporis et sanguinis Domini, esto ab omni illicelebra carnis alienus, sicut ait Scriptura: Mundamini qui fertis vasa Domini. Cogita beatum Stephanum, merito praecipue castitatis ab apostolis ad officium istum delectum, cura et quibus evangelium ore annuntias vivis operibus exponas, ut de te dicatur: Beati petes evangelizantis pacem, evangelizantis bona. Habe pedes tuos calceatos sanctorum exemplis in praeparatione evangelii pacis, quod tibi Dominus concedat per gratiam suam. Amen. Amen. Commune votum communis oratio prosequatur, ut hic totius ecclesiae prece quid ad diaconatus ministerium praeparatur. Leviticae benedictionis ordine clarescat et spirituali conversatione praefulgens gratia sanctificationis eluceat, praestante Domino nostro Iesu Christo, qui cum Patre et Spiritu Sancto vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. Oremus, fratres carissimi, Deum Patrem omnipotentem, ut super hunc famulum suum, quem ad officium diaconatus dignatur, assumere, benedictionis suae gratiam clementer effundat, eique consecrationis indultae propitius dona conservet et preces nostras clementer exaudiat, ut quae nostro gerenda sunt ministerio suo benignius prosequatur auxilio, et quem sacris mysteriis exsequendis pro nostra intelligentia credimus offerendum sua benedictione sanctificet et confirmet. Per unigenitum Filium suum, Dominum nostrum Iesum Christum, qui cum eo et Spiritu Sancto vivit et regnat Deus. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sursum corda. Habemus ad Dominum. Gratias agamus Domino Deo nostro. Dignum et iustum est. Vere dignum et iustum est, aequum et salutare, nos tibi semper et ubique gratias agere, Domine sancte Pater omnipotens aeterne Deus. Honorum dator ordinumque distributor atque officiorum dispositor, qui in te manens innovas omnia et cuncta disponis per Verbum virtutem sapientiamque tuam, Iesum Christum Filium tuum Dominum nostrum, sempiterna providentia praeparas et singulis quibusque temporibus aptanda dispensas, cuius corpus, ecclesiam, videlicet tuam caelestium gratiarum varietate distinctam suorumque connexam distinctione membrorum per legem mirabilem totius compaginis unitam in augmentum templi tui crescere dilatarique largiris sacri muneris servitutem trinis gradibus ministrorum nomini tuo militare constituens, electis ab initio Levi filiis, qui in mysticis operationibus domus tuae fidelibus excubiis permanentes hereditatem benedictionis aeternae sorte perpetua possiderent. Super hunc quoque famulum tuum, quaesumus, Domine, placatus intende, quem tuis sacris altaribus serviturum in officium diaconatus suppliciter dedicamus, et nos quidem tamquam homines divini sensus et summae rationis ignari, huius vitam quantum possumus aestimamus. Te autem, Domine, quae nobis sunt ignota non transeunt, te occulta non fallunt. Tu cognitor es secretorum, tu scrutator es cordium, tu istius vitam caelesti poteris examinare, iudicio quo semper praevales, et admissa purgare, et ea quae sunt agenda concedere. Accipe Spiritum Sanctum ad rubor et ad resistendum diabolo et tentationibus eius in nomine Domini. Emitte in eum, quaesumus, Domine, Spiritum Sanctum, quo in opus ministerii tui fideliter exsequenti septiformis gratiae tuae munere roboretur. Abundet in eo totius forma virtutis, auctoritas, modestia, pudor, constans innocentia, puritas et spiritualis observantia disciplinae. In moribus eius praecepta tua fulgeat, ut suae castitatis exemplo imitationem sanctam plebs acquirat, et bonum conscientiae testimonium praeferens in Christo firmus et stabilis perseveret. Dignisque successibus de inferiori grado per gratiam tuam capere portiora mereatur. Per eundem Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate eiusdem Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Accipe stolam candidam de manu Dei ad imple ministerium tuum. Potens enim est Deus, ut augeat tibi gratiam suam, qui vivit et regnat in saecula saeculorum. Amen. Induat te Dominus indumento salutis et vestimento laetitiae, et dalmatica iustitiae circumdet te semper in nomine Domini. Amen. Accipe potestatem lecendi evangelium in ecclesia Dei, tam pro vivis quam pro defunctis, in nomine Domini. Amen. Oremus. Flectamus genua. Exaudi, Domine, preces nostras et super hunc famulum tuum Spiritum tue benedictionis emitte, ut caelesti munere ditatus et tuae maiestatis gratiam possit acquirere et bene vivendi aliis exemplum praebere. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate eiusdem Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Domine sancte Pater fidei, spei et gratiae et profectum remunerator, qui in caelestibus et terrenis angelorum ministeriis ubique dispositis per omnia elementa voluntatis tuae diffundis effectum hunc quoque famulum tuum spirituali dignare illustrare affectu, ut tuis obsequiis expeditus sanctis altaribus tuis minister purus accrescat, et indulgentia tua purior eorum gradu quos apostoli tui in septenarium numerum beato Stephano duce ac praevenio Spiritu Sancto auctore elegerunt, dignus existat, et virtutibus universis, quibus tibi servire oportet, instructus tibi complaceat. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate eiusdem Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Ad locum suum. Alleluia. Confitemini Domino quoniam bonus, quoniam in saeculum misericordia eius. Laudate Dominum omnes gentes et collaudate eum omnes populi. Quoniam confirmata est super nos misericordia eius, et veritas Domini manet in aeternum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Sequentia sancti Evangelii secundum Ioannem. Gloria tibi, Domine. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis: Si dilicitis me, mandata mea servate. Et ego rogabo Patrem et alium Paraclitum dabit vobis, ut maneat vobiscum in aeternum, Spiritum veritatis, quem mundus non potest accipere, quia non videt eum nec scit eum. Vos autem cognoscetis eum, qui apud vos manebit et in vobis erit. Non relinquam vos orphanos, venim ad vos. Adhuc modicum et mundus me iam non videt. Vos autem videtis me, quia ego vivo, et vos vivetis. In illo die vos cognoscetis quia ego sum in Patre meo, et vos in me, et ego in vobis. Qui habet mandata mea, et servat ea, ille est, qui diligit me, qui autem diligit me, diligetur a Patre meo, et ego diligam eum et manifestabo ei me ipsum. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Emitte Spiritum tuum et creabuntur, et renovabis faciem terrae. Sit gloria Domini in saecula. Alleluia.